Atebodd Iesu, y gorchymyn pwysica di hwn, gwrando Israel, yr arglwydd ein Duw ydy'r unig arglwydd. Rwyt ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl wneud, ath holl feddwl ac ath holl nerth. A'r ail ydy, rwyt ti garu dy gymydog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Does dim un gorchymyn sy'n bwysicach na'r rhain. O'na mam a merch, ac oedd y mam yn caru'r ferch lot. Ac wrth iddi hi dyfu fyny, oedd y mam yn dysgu iddi hi sydd wedi fyw yn dda, dysgu iddi hi sydd wedi gwneud y gwely, sydd wedi llnau llistri, neu gwaith cartra. A mae'r ferch yn tyfu fyny, mae'n symud i ffwrdd o adre. Ac mae'n cario ymlaen i wneud gyd y pethau da, mae'n byw bywyd lyflu. Mae hi'n gwneud i gwely, golchi llistri, a'i gwaith yn dda. Ond ydi byth yn galw adre. A dwi'n siŵr bod y mam yn falch bod hi'n byw bywyd da, ond actually be oedd hi go iawn isio oedd perthynas efo'i merch. Bod nhw'n siarad, fysa hi'n galw. A dyma pan dwi'n licio'r adnod yma. Mae pobl yn dod at Iesu ac yn gofyn iddo fo, be di'r peth mwyaf pwysig i ni wneud, be di'r gorchymyn mwyaf. Ac ateb Iesu ydy, peth mwyaf pwysig ydy caru Duw. Fo holl galon, holl nerth, bob dim yna ti. Cael perthynas efo Duw ydy'r peth pwysig, dim wneud y pethau iawn a byw bywyd da, ond bod ni'n cael perthynas efo Duw.